Añára Ruáingga koum ól así, hás gorí koum ólor bútore ze neta báiyain así, onoráre please request, ó bái, Denmark ot táko, UK t táko, USA t táko, Canada táko, New Zealand táko, Switzerland táko, Norway táko, Saudi Arab táko, Malaysia táko, Indonesia táko, India táko, ze ziyót así yór maze, añí gunágar óile, añí gunágare onoráre ekkán request gorír. Please, beci át bóut di onoráre norom gorí hoór. Fura Ruáingga koumor neta báiyain óile, aijja Arkanor koum, Ruáingga koum. Ekka ekka dukkót né beci dukkót? Ehón onoráre añí mobáil dahái, mobáil dahái faijjum, añár mobáilot asé. Bois diyóre, rekod diyóre more zanadde Malaysiattú. Huzur, añárar lakkán onorá dua goró. Añára ze Malaysiat así, ze decot así, yíanor maze añára cúkkurbar din oinno nomazor hotá bad do. Cúkkurbar din huzur juma foitto mosjidot zai no fari de, mosjidot zai no fari de. Ze koume cúkkurbar din juma foitto mosjidot zai no farer, ze koum Hóttoror baha asé de uá. Hóttoror baha maze zodi alim boni gele, no buzó Allah ze. Hóttoror baha asé cúttiya, ek cúror maze baha asé 10cán. Alim boni goille de baha ekkánot, ekkánor maze góliyóre hótoi zaba dóri félaiye. Ar no bahat asé de ún óite, ze bahat goille bahar hóttor nilo, gura só asé de ún loi. Bekkún furut gorí bahattú neeli. Nauzubillah. Kissú gasor agat uthí goi, kissú faáror tuillat giyé goi, kissú ala asat giyé goi. Gura gara só cíñda bahata dinore fiñára ai felar, uruli ai felar. Thík né? Há? Arkanor zominor maze 1942 óti cúru gorí 2026 sal foijjonto, korib korib 75 bosór, 76 bosór, 80 bosór foijjonto Arkanor zominor maze dutinga alim boni goli. Añárar baf dadare dóri dóri, tiki tiki mari diyé de, sóge deikkó de no, bekkúne no do. Hótoijjare dóri félaiye. Oinno bahat asé de uri uri, zikka rikka zagor. Malaysia zadde de cip dhubiyóre mori zargói. Asé né? Nai? Kempot asé de haindá dhubiyóre mori zargói. Faní goli mori zargói. Engori ikká ikká dukkór cikar óiye de, duk fadde Ruáingga ólor. Ó sókola así de báiyain, ulamaye keram ól, student ól, youth ól, masaf ól, neta ól lei, héngori zikka daikka dukkór cikar boinne de, héilla koumor ar hotodin foijjonto sókor faní félat tákiba? Koumor ekkán sókor faní fús ói zaibo no? Koum dhubi zargói de, ín tuli loibálla cesta goró. Báiye báiye ar honodin maramari no diyó. Ek bái ar ek báiyolla bois liki, bois diyóre, rekod diyóre galali no goijjó. Social midiyar maze, Facebookor maze, TikTokot goli goli ek bái ar ek báiyolla lekaleki gora bondo goríyore dhubi zargói de koumore Sukor faní zargói de koumor sukor faní fuñsi loibolla, dhufi zargói de koumore tuli loibolla, moidanot lami zogói, báiye báiye mili zogói, báiye báiye ettefak ói zaigói, ó bái. 80 bosór foijjonto thélatheli di koumor halot hoddúr giyói de yián beggúne buzí faror, no buzor falla, no faror? Koume no buzor? Nirale fari gum gilari Rohingya bái. Nofa noksa no babila. Foror górot ai tui serak zolaila. Saiyó ekdin dec háraibá. Foror górot táikere serak no zolaiyó. Dhufi zargói de koumor, miti zargói de koumor, sukor faní hañdi hañdi sina furi zargói de koumor hóbor loi aibó no. Báiye báiye miliyóre bái o dustó. Edin na, aijja ki baze? Gelle sombar din ek zagat boro mitinot giyí, fura kemfor ziba añárar boro neta asé, president, fura kemfor president, zibaye kemfore soler, e decor torfottú, zibaye mitinot maze hoódde, be hoódde, tuáñra 14 lak koum asó, kintu 5 lak bura buri maiyafuain zaiboi. Bura fuain zaiboi 2 lak, ho lak giyói? Há? Ar 7 lak youth student, no buzó bálla de juwan ól asó de 7 lak. Onora jumar maze, mosjidor maze, wazor maze, dui sair 10 zon manúic dol ói de yíanor maze, onora beggúne, onorar youth student, juwan ólor mentalor maze Arkan golai do. Thík né? Beggúnore Arkanor yad felai do, Arkanor yad taza gorí do. Arkanolla zodi 7 lak Ruáingga asé de une báfi dóile, héndilla decór baire Arkanolla báfe de añárar ze báiyain asé, tará zodi fúfong goríyore, no buzó bálla mili zuliyore zodi beggúne báfar maze ettefak ói faro, Arkan, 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 gúm gilé Arkan, seton óile Arkan, besi bosór to Arkan, añçi bosór to Arkan, hotá bosór to Arkan, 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 thík na? Arkanor hotá no foraiyó, Arkanor hotá no forot dóile, boro murubbi añárar boro Muhsene Azom, ibar dóilla bálai goríya bái no faiba. E Muhsen ibáye hoódde, inshallahu taala, all to your home, all go to your home. Inglicot hoi félaiye, lazottú zai. Buijjó né no hobo? Olfo cómot maze añára beggún nizor górot zaigói fariyum. Alhamdulillah. Hotá gán misá óiye né háñsa óiye? Mató na ze? Há? Aijja añárar ze general, ze youth student ól así, kela hoi hoi mori zargói de bái, duan hoi hoi mori zargói de bái. Fiçor maze fistol uggúa, bek uggúa loiyóre, hata de holom duwa uggúa zuraiyóre, 2-3 bosór ami private foriyóre, duiyan sairgán English cíki fariyóre, English cíki faijjó buli, resettlement óibolla só de bái. Madrasar maze fonná fori abes óiyore, dui jamat fonná fori, duiyan ekkán Arobi mukalama cíki faijjó buli, foccím mulluk zaito só de bái. Foccím mullukor cánti faibo né? Mato? Resettlement óile faiba né cánti? Arkanor Rohingya koumolla cánti hoçé? Mato na ze? Hoçé? Hoçé? Beci hoó foribo, hoçé ze? Ke só ze? Horói gasór kúndar maze faigor só táke de deikkó né? No dehó. Te no mato de, murubbi ókkol ken no mato? Horói gasór kúndar maze ki asé? Kintu forinna fuainde zermaicca ba nuwa nuwa lamibar alama diye ari. E zermaicca hoicce gura gura fuainde, cíbar thol loiyóre uggwar bútore uggwá gola di, ere añsári gula gola diyóre añára ki maittam? Naisa bonduk. Itará no deké. Ere maro no? Very good. Naisa bonduk maribálla añsár gula lagi diyé ere murat, saá de horói gasór kúndar maze ki uggwá? Faigor só dun siñi siñi gorer. Abdullah, Abdur Rahman ore hoó de, "Olla buli, hín zon uggwá uggwá lomura, hín faile golla." En hoi ezzon, ite hoó, Abdullah hoó de, "Añí gasót uçí no fari de, añára mane añí zai." En hoilé ite ma, Abdur Rahman hoó de, "Allah, no problem. Añí ehón uçí giyói fari, uçá aram óiya." Uçí, batá só duwa, duizone duwa lamaiyóre, duizone duwa borat gorí loiyé. Abdullar gua Abdullah e loiyóre górot zaite, nouka bilor indi tot zai biris faraiyóre górot 11 maze aite, mare kol maze, "O ma, baba hoçé?" Hoóde, "To baba górot asé, babare guáñla gura sai fitara banaito hoó. Añí faigor só guáni to ma, e cúndor no." No ze? Babe fua aite aite fitara uggwá banaiyé, fua aite duanottú sagor kela uggwá ainné. Itar góror muúntu nasoni fai 1300 fut mikká giyé de, nasoni fai gor nire faigor sóre gaa duwaiyére, leder feder ó gilgú duwa guwe duwaicile bahár bútore, indu de saf gorí, górot aní sagor kela bai, nasoni fai gor faní hábaiyére, fitara golai de, fitara golai erile faigor só gúm zaibo né naki, fitarar foñçe foñçe neelibálla holla nelai dibo. Mato no ze? Há? Forinna fuain beci salak. Forinna fuain hoó de, "Hé, batá só, nimok harami. نمک خوردی، نمک دارا شکستی، طریق بے وفائی را کشادی." Nun háiyore nunor dani báñgi felodde. Hare hoódde? Ó ma, sabo no mate wa. Hare? Tor bafore dekkíli né sagor kela? 1300 fut mikká nasoni fai gor faní dekkíli né? Ze fitara maze tor bafa aijje AC rumot dóinno né? Saidá tu boiyar de lepre le yó lane di. Bála bála batas háwai beradde, héilla bála zagat tijji de, neelibálla, holla nelai dódde, sidun nimok harami, nun háiyore nunor dani báñgi felodde. Hone hoódde? No mate? Hare? Etor maze faigor sóye forinna fuare ki hoódde hoi faro né? آتا ہے یاد مجھ کو گزرا ہوا زمانہ، وہ باغ کی بہاری، وہ بلبل کا شہزانہ، وہ پیاری پیاری صورت، وہ کامنی سی مورت، آباد ہے جس کے دم سے آشیاں ہمارا۔ آزادیاں کہاں وہ اب اپنے گھونسلے کی، اپنی خوشی سے آنا، اپنی خوشی سے جانا۔ آزاد مجھ کو کر دے او قید کرنے والے، میں بے زباں ہوں قیدی تو چھوڑ کر دو عالی۔ Boitunor mani buzibar agottú akkán uwa gotona, yián durottu. Yián taiccu ma barai. Añára decót táite murat gile ba bañc kaitto gile, bañcor tara cúndor gorí bañdí baade, bañcor tara zere bañc fa, kintu bañc kaçi górot aite mazé dumburu fore, mazé sóra fore, lamoni fore, uçóni no fore? Sawa. Uçó lama goitte, sorsora no foribálla uggwá kilo. Iba bañcor né gasor? Bañcor. Bañc iba ekká sinne mikká, dhaño mikká zai, gura zai, lode iribo. E góror maze bañcor tara loi aiyóre, laçi loi de bañc iba sinne mikká asé, ibare haçiyóre. No buzó Allah de, uggwar bútore uggwá gólai di, muúntu tinnúa ful goríyore, ibar maze engori fú dile, ful goijjé de inore engori sibi diri mataile, mate ibare ki hoitam? Baci murali, thík né? No mate? Eilla baci banaile, murali banaile, muralittú awaz nelile, no buzó, siyon mikká uggwá awaz nele, awaz nelile, ze murali bari tattú kúci la né ocánti la? Ze, Allah billah, uçá añár muralir awaz en cúndor beça. Kúci lage. Kintu ze muralir awaz cúndor óiye buli tui añcor, kúci óiyos, muralittú awaz neledde fú fú, pe pe matedde awaze ki hoódde bóle hoibar hone, Jalaluddin Rumi rahmatullah alaihi formadde, Abdur Rohime hoódde noó, Jalaluddin Rumiye formadde, بشنو از نی چون حکایت می‌کند، از جدایی‌ها شکایت می‌کند. بشنو از نی چون حکایت می‌کند، از جدایی‌ها شکایت می‌کند. Muraliye hoódde bóle, ó insánor fua, tui añáre dóri aní haçiyóre kundi andi gorí murali banai, añár bout dinna decóttu tui añáre alok gorí felaiyós. Añí ze murar maze añár faraillar dhahottú, deci bacir dhahottú, báiyor dhahottú báiye cúndor gorí dhua bañdí bañdí uiththílam dinti, tui more haçi aní bout dinna decóttu more juda gorí felaiyós. Thík né? Añáttu añár faraillalla beci be turir. Hone hoódde? Baciye hoódde hotá iín insánor fuaye buzí faijjé né? Mató na ze? Insánor fuaye buzí faijjé né? No buzó bálla. Bái o dustó ar buzurgó, Belgore de Fiji óite, Belgore de Brazil foijjonto, North Korea óite South Korea foijjonto, kaba meri bungor bútore, all mapor bútore, sára duniyar kuna kuna zedún Rohingya ókkol asé, Rohingya ókkol aijja 80 bosór foijjonto sókor faní eri di, kañdi kañdi guzori guzori buzar din, duniyaye buze né? Mató na ze, añára ki boni giyói? Baci boni giyói, murali boni giyói. Muraliye hoódde iín zen insáne no buze, Rohingyaye hañdi hañdi buza din. Zatisonghoyó no buze, OIC yó no buze, ICC yó no buze, ICJ yó no buze, ICN yó no buze, Cina yó no buze, Amerika yó no buze, buze né? Buzí to buli. Aijja 80 bosór foijjonto hañdi hañdi gorí buza zaidde. Honikka buzí no fare. Añára dec saidde né naki nationality saidde? Añára ekkán decór hók loi decót táito saidde. Añára Singapur óibolla saidde né Arkanot? No mató. Prodhan montri óibolla saidde né? Mató na ze. Kissú saidde no. Añárar hókkan loi añára azadir sáte oinno thiathun singamiyo 135 zat zeilla asé, eilla añára yó uggwá azadir sáte dórmo an gorí, Allah Allah gorí, hono utte zibon añára gari saidde. Hono ze? E hotá duniyare buzaile buze né? Mató na ze? Buijjé né? Ho bosór buzai saiyí? 80 bosór buzai saiyí, no buze. Buzí di di Rohingya neta báiyain así, please, please. Ó bái, duniyare beci buzai saiyí, no buzer. Ar buzaibolla dorhar nai, añára bái báiye. Ze siyot así, ó maze ek bái arek báiyore hóraf no lekí, Ek báiye arek báilla ducmoni no gorí, ek platformot táiyore. E hotá kiyólla buzí no faror? Arkanor mental golai, mentalor maze Arkan golai de óiye de, ki hoó faro na ze? Ekkán hotá hoilé na, tui sógor mane eno hoói no fariya. Gairotor hotá hoiyum de ekkán. Ki hoó faro de? Aijja sára duniyar maze prodhan montri ódde, raza ódde, MP ódde, chairman ódde, member ódde, ukada ódde, secretary ódde, tagui tabong, tagui tabong, esane full military ódde, no buzí falla de, pistol loi dulai dulai duniyar maze duñredde, uno añárar dhoilla insan na? Amate wa? Un naki ar dhoilla? Un añárar dhoilla na? Añára ille insan to. Añára ille insan to. Aijja zok de eksane fulla boniyóm, zok de uggwá keilama pistol loiya boniyóm, zok de uggwá chairman member boniyóm. Hon decitte hoibolla ekkán, dec zurai no farodde, decor girós boni no farodde bái. Aijjó kene añára buzí no farir, aijjó kene añára báiyore báiye fator loi no farir, báiyore báiye bukot loi no farir, báiyore báiye kene aijjó bái, o bái, aijjó kene ek platformot ai no farir. Ek óibar thaim aiccé né, dui óibar thaim aiccé? Mato na ze. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Moraliye hañder de, baciye hañder din, hone no buze. Hone no buze. Baciye hañder din hone no buze, insane no buze. Buijjó né? Yabela aiyó, wazot aiyó. Faigossore, forinna fuaye bukkerar. Forinna fuare faigossore hoódde, "Ó forinna fua, tui añáre sagor kela hábaiyóre, nasoni baikor faní hábai, theikor faní hábai, resembur faní hábai. Zizarat gola izzot de somot maze, آتا ہے یاد مجھ کو گزرا ہوا زمانہ." Tuáñra forinna fuain zodi muúntu aite añáttu boit aró beci aito. Nitara, aha. Añár wazan beci forinna fuain aiya, tuáñra ingin no, ingin no, ingin no. Faigossore hoódde, "Ó forinna fua, tui añáre dóri fizarat golaijjó de thaim maze añáttu furan hailla hotá monot uçér." Ki hotá bole? Furan hailla hotá ki? Añí añár bafar maze, añár ma bafor bukot accílam de. Thík né? Añár ma bafor bukot accílam. Añár ma bafe añáre thuñrottú nelai, thuñralittú nelai nelai hábaito. Añár ma bafor fuañti baháttú neeli, آزادی کہاں وہ اب اپنے گھونسلے کی۔ Bahár maze ekkán ze añár azadi accíl, azadi yián hoó. اپنی خوشی سے آنا، اپنی خوشی سے جانا۔ Añár baháttú azadir sáte neeli faittám, azadir sáte aái faittám. Zetóne mone hoó etóne neeli, duniya agagura beraiyóre óde de azina góror maze aái zaitam, baát aái faittám. Aijja tui añáre no buzó, fizarat golaijjó de inde añí neeli farir né? No mate. Mato na ze? Neeli farir né? Añár ma bafe añálla keéngorí hañder hone hobo? Añár ma bafe añálla hañder, añár ma bafolla añáttu beci bek turer. Thík né? Há? Engorí tui añáre bon gorí zodi añáttu añár ma bafolla beci bek turer, beci bek turer. Tóile ikká soza, añí waz furai di, ikká soza. Faigossóye buzí faijjé dé, faigossólla fizara bála né náki baha bála? Mato na ze? Hone buzí faijjé? Há? Uggwá guri faigossóye foijjonto baha bála de yián buzí faijjé. Arkanor student ól, youth ól, teacher ól, ulamaye keram ól, háfeze Kuran ól, generation báiyain ól, zobuk ól, nari ól, ပညာရှိပုဂ္ဂိုလ်များ၊ ဩဇာရှိပုဂ္ဂိုလ်များ၊ သတ္တိရှိပုဂ္ဂိုလ်များ၊ ဂုဏ်သိက္ခာရှိပုဂ္ဂိုလ်များ။ Boro boro bigyanik ól, Faigor sóre dún kena akól zurai no farór. Faigor sólla ki bála? Arkanor maincólla resettlement bála né náki Arkan bála? Ze? Malaysia bála né Arkan bála? India bála né Arkan bála? Bengal bála né Arkan bála? E Arkanor student ólor mentalor maze Arkan golai do, Arkan, Arkan. Arkanolla mehénnot zodi gorí dóile, uáñi uáñi kuñi gorí bekkún ek platformot aiyí dóile, inshallah, all go to your home. All go to your home. Olfo cómot maze añára hoçé zai fariyum? Etolla bái, añára bekkúne koumor sukor faní feloiya boniyum né fúñsoiya boniyum? Mató na ze? Sukor faní fúñsoiya bono. Dufi zargói de koumore théli doiya no boniyo, ki goríya bono? Tuli loiya bono. Hozorot Umar Faruk rodiyallahu taala anhu 14 wa tali diya jubba gat di koumore tuli loiye né náki théli diye? Há? Tuli loiye de bái. AC gari, lif loi uçá bólte bilding bad do, ہستی کو مٹا دو، اگر کچھ مرتبہ چاہو۔ Ó, Arkanot zaiyóre AC gari sóri fariyum de yián dilot rakí, Arkanot zaiyóre president boni faijjum de yián dilot rakí, duniyar ze ziyót asé yíanor hastire mitai do, mitai di dóile inshallah, all go to your home. Bekkún decót zaigói fariyum, thík né? Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu ye Hozorot Belal hoódde íba uggwá Arobor né náki Habocor? Habocor. Hala né ranga? Hala. Raza né náki gulam? Gulam. Hala gulam ónor fore yó, Arobor manúic ónor fore yó Hozorot Belalore Hozorot Umore ekka ekka corman gore né beci corman gore? Keén corman gore? Óya. Sáhaba keramor 40,000 ól bekkúne miliyóre Hozorot Belalore azan dibolla Hozorot Umorore request goijjé ar Hozorot Umore Belal asé de yían zaiyóre hoódde. Sai, sai, fúinno, fúinno, murubbi ól fúinno, juwan ól fúinno, gura gura dudor zadu ól fúno, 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 fúniba né? Amate. Hozorot Belalore Hozorot Umore hoódde. Sai, he Belal! Ke? Hozorot Umore hoi faribó né? No faribó? Íba president de? Ke? Hoi no fare? No hoór. Ki hoór? Hozorot Belalore hoódde bóle, Sayyiduna Belal, Sayyiduna Belal, ó añárar sordar Belal. Allahu. Hozorot Umoror dhoilla zate sordar ói dhake de Belalore, halake Belal hala né ranga, Arobor né Ajomor, Ajomor, no buzó, foicála né foicá sára, mató na ze, foicá sára hala gulam. Ehó Belal, Sayyiduna Belal, ar sáhaba keram ól ar fóuj ól bekkúne addu gorédde. Ek awaze bekkúne request gorédde, one bóle, Rosulor zomanat dita de engori kini gori, aijja uggwá bóle azan do na, azan do na. Tulam maze Hozorot Belal rodiyallahu taala anhu guzori kandiyóre hoódde, ya Amiral Muminin, one añáre sordar dhakódde niki, Sayyiduna hoódde niki? Añí nobir gulam, añí dar gulam, añí Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor gulam, sordar no. One añáre azan dibolla order gori faitté, one order no gori añáre aros goródde. Thík asé. Ó Umar, ó Umar. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor intekalor fore añí azan no diyum buli hoiyóre sóon háilam. Ki háilam? Mate. Ar moile chance diyo na. Ar moile chance no de. Dore. Bái o dustó buzurgó, Rosulor entekalor fore añí azan no diyum buli ki háiyam? Kintu yar age ekbar báñgi félaiye són. Hasan Husen olla no fare de, lamba gótona. To aijja aiyóre onora zettót són báñgi félaiyon ni, koffara diyum diri buli ói. Hozorot Belal rodiyallahu taala anhu Baitul Mukaddasor maze añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam Meraj córif zaibar cómot, no buzó? Baitul Mukaddas goliyóre burakore bandil diwa. Añár waz ekkán Merajor wakiya Bormat táite goijjílam de, onora bekkúnottú mobailot táit fare. Bái o dustó ar buzurgó, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Meraj córif zaibar cómot Rosulor burakore ze fattoror maze bandil, ibá dhoóñr cítin fattor. E fattor ibár uore Hozorot Umoror arozor dara Hozorot Belale fattor ibár uore tíyaiyóre azan der. Ki hoór? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Azan dito cúru goijjé. Musolmanor fouj asé de ho házar? Ho házar? 40,000 fouj óle bóle kiyamot aiccé fán goríyóre zar zar hádi hádi ki hoór de. Yar bout bosór age Rosulor táite azan fúnnilam de. Rosulore dekí fán lage, Rosul aiccé fán lage buli. Rosulor yad taza óiye, Rosulor monot uiththé buli, ó guzori guzori kander. Kiyólla? Yar fore azan dite dite zeto Hozorot Belal, "Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah." Añí gobá didde, niccoi Muhammod de ibá Allar Rosul. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah mani ar no na? Muhammod Rosulullar iyót zai foóñiccé ar Hozorot Belal bóle keskesam mari uçí biyóc ói giyé goi, biyóc ói giyé goi. Namaz Allah de. رہ گیا رسم ادا روح بلالی نہ رہی، فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی، مسجدی مرضیہ واہی کہ نمازی نہ رہی، یعنی اوصاف بے اوصاف حجازی نہ رہی۔ وعدے قوم کی وہ پختہ خیالی نہ رہی، برق طبعی نہ رہی، شعلہ مقالی نہ رہی۔ Ye Hozorot Belal. Buijjó né, no buzó? Sini, sini loi laiggá táile bosta dami né bedami? Há? Dami. Hozorot Belal hala ónor baade yó, gulam ónor baade yó, Arob no ónor baade yó, taito gom no ónor baade yó, foicá no ónor baade yó, dami boinné né bedami boinné? Há? Dami boinné. Kiyólla? Halla baijjá de tolla. Sini loi baijjá de tolla. Hozorot Umor 14 wan tali diya jubba gat donor fore yó sabi gosái diya foijjé né no fore? Izzot faiyé né naki no fa? Iye he izzot. Allah fosón gore de duniyar maze dormo lor bútore Islam dormo. Islam dormo loi ze laiggá táibo, ibá dami bonibo, ibá beci kimoti kolima. Ei kimoti kolima, añí onorare ekka cúrur maze hoi, hotá hone de thaim 2 gonta ói zargói tolla, ekka soóz óiya. Rari biri góror maze ki no gole? Sun no gole, hoçé gole de. Kolima ibá dami de yíanolla, musolmanor fisali ducmon beci né hom? Mató na ze? Beci. No buzó? Zetarattú kolima nai, ítara, ke soóz óiya, meçittú di cúru gorí asmanot baze fán bilding tulileyó dami né bedami? Mató na ze? Ítarattú ki nai? Cúna nai. Thík né? Etolla añí onorare hoói ze, Cúnar fisali zen ducmon asé, añí edde one ze musolman kualar bála dormo, ze dormore Allah fosón gore, e dormo kobul goijjé de yián Allah, añárar fisali ducmon asé náki nái? Asé. Hozorot Muhammod sallallahu alaihi wasallamor zomanat kolimar fisali ducmon accíl né no accíl? Hozorot Muhammod sallallahu alaihi wasallamore duniyaittú furai felaibálla, kotol goríbálla, وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. Allar nobire duniyaittú furai felaibálla. Halake, Allar nobire duniyaittú furai felaibálla de, Allar nobi kolima, ó Allah, añáttu hotá hodún buzí fán fua foribó de. Allar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallame, لا إله إلا الله محمد رسول الله. E kolima ibá loi dawot dibar age nobi Mokkar maze ho bosór accíl? 40 bosór. Ho bosór? 40 bosór nobire maijjé né? Mato na ze? Haitté né? Gail diyé né? Gom hoiyé né, hóraf hoiyé? Ó mare, Aminu, Aminul hoiyé de, ó mare, tui amanotdar, tui beci izzot wala, en hoiyé de nobi. Zettót kolima ibá aiccé mottor, zeilla tiañ foicá cúnar uore góror fisali dhail gole, rani binir górot no gole, Muhammod sallallahu alaihi wasallamor gaa maze zettót kolima goillai, kolimare mithaibálla, kolimare duniyaittú furaibálla, Muhammod sallallahu alaihi wasallamore kotol goitto saiyé né? Mato na ze, decóttu nelai dito saiyé né? No sa? Bekkín gorí saiyé, faijjé né? No fari bade lastottu Mokkar beiman ókkole duniyaittú kolima furaibálla, Kuran mithaibálla, Islam dormottú musolmanore hát duwaiyóre, beiman boniyóre duniyaittú nibálla, beiman ókkole ki cúru goijjé hoi faro né? Mokka Corifor fudda óttu zaiyóre, Saudi Arobor fudda óttu Dubai, Dubai bade Kuwait, Kuwait bade Erak, Kuwait bade ki ze? Erakor maze Kufa buli hoi ekkán town asé. Ki asé? Kufa. Kufa hoi ekkán town asé. Kufar maze ekkán bazar asé, Hira buli hoi. Hira bazarottú Mokkar bodda bodda beiman ókkole, bodmac ókkole, Abu Jehilla, Abu Lahab tara, no buzó bálla ze boro boro beiman ókkole, Hira bazarottú, Kufa cóoror Hira bazarottú nas gan goríya maiyafuain hodún ainné, ki hodún ainné? Nas gan goríya maiyafuain hodún aní, Mokka Corifor maze foicá sára mana, no buzó bálla ze, une nas gan gorí diyé. Ei, Mokkar maincóre elan gorí diyé, Kufa Hira cóorottú, Kufa dec, Kufa cóoror Hira bazarottú, ze añára maiyafuain nas gan goittó ainní, iín saitó aiyór dóile foicá diya no foribó, nomás fora no foribó, Muhammador kolima fúinto zodde, Kuran fúinto zodde, eçé tuáñrattú nomás fora fore, no buzó bálla ze, misá hotá hoi no faro, no buzó bálla ze, edin edin illa illa miu miu dhoilla dhoilla duk gora fore, no buzó bálla ze, añára ze Kufa cóorottú ze maiyafuain ókkol nas gan goríbolla ainní, iín sailé tuáñrattú foicá diya no foribó. Buijjó né no buzó? E hoi, íte zettót nas gan goríya maiyafuain aní Mokkar maze dahá, Allah taala asmanottú ayat nazil gorér, ومن الناس من يشتري لهو الحديث. 11ta 15 minit ói giyé. Añí tofsir no gorí né de. Allah basailé yián tuli tar din cúru goijjó. Añí bekta gorí yián hoi diya. En hoitó somot diya. Zeilla añár hotá mone ragó ze, furar hoitó hoitó aró bout zaibo somot. Ke soze? Zeilla cúnar uore górot ki gole? No mate. Sur gole, dahait gole. Duniyar beiman ókkole musolmanottú kolimat, musolmanore kolimattú hát duwaibolla dahait ókkol, bái o dustó ar buzurgó, zeilla Mokkar beiman ókkole Kufar Hira bazarottú nas gan goríya maiyafuain aní diyé de, musolmanore ki no fúnaibolla? Ki no fúnaibolla? Kuran no fúnaibolla, kolima no fúnaibolla, thík né? Kolimar mojlisot no zaibolla, Kuranor mojlisot no zaibolla. One ze, yá yó bái yó dustó ar buzurgó, Allah Rabbul Alamin Kuran Pakot formadde, ليضل عن سبيل الله. Allar bonda ókkolore Allar rastattú duri goríbolla, Allar bondare Allattú duri goríbolla, kolimattú hát duwaibolla, Kuran no foribolla, Kuran no fúnibolla, nomaz no foribolla, Allar bondare Allattú hát duwaibolla. Kelkudor tamacá banai diyé de, lahawal hadisor fisá félai diyé de. Lahawal hadisor kúlasa, ze jinis bóle Allar yadottú dure féla, یہ سب کچھ لہو الحدیث میں داخل ہے۔ Ze jinis Allar yadottú dure félai de, ei bekkín lahawal hadis, iín dure gorí, iín ainné de kiyólla, Allar bondare Allattú ki goríbolla? Mato na ze, dure félai dibolla. Ei hísafe, ahéri zomanat aiyóre, Allaró ducmon óle, nobir ducmon óle, Kuranor ducmon óle, Mokkar beiman óle zen, Kufa, Erakor Kufa bazarottún lenda lenda nas gan gorí maiyafuain loi giyé Mokkat. Ehón añárar decór, foccím mullukor, no buzó falla ze, annou nengir, Islamor ducmon óle, kolimar ducmon óle, añára musolmanore kolimattú át duwaibolla jinis ekkán nelaiyé, اس کا نام ہے FIFA World Cup. Ze bodda bodda asé. Sair dórmo boro. E sair dórmo manoiya manúic ólor bútore duniyair maze Allah uggwá asé né? Nai Allah. Allah asé né? Nai. آسمان زمین کو بنانے والا کون ہے؟ آسمان زمین کی ملکیت کس کے ہاتھ میں ہے؟ اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ Asman zominor malek hon? Asman zominor giros hon? Asman zominor khalek hon? ولله ملك السماوات والأرض ولله ميراث السماوات والأرض ولله خزائن السماوات والأرض لله ما في السماوات وما في الأرض إن في خلق السماوات والأرض لآيات واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. Eto salak fualar de duniyawala, Amerikar president Donald Trump, Raciyar president Vladimir Putin, Kanadar president Justin Trudeau, Kula tamakar atwitwa atwari musho Antonio Guterres, Cinar president Xi Jinping, beci boro boro raza kualar de, ze itarar decor maze zedún bilding bañder, zedún karigori tará dahár, itarar gór ín bañdite foundation luwa fore né? Mato na ze? Foundation sura sofa paula. Na le lamati. Foundation hoile buijjó né? Lamattú ki tula fore? Zeto tala bilding uore mikká tulibo, eto tala eddure mikká ki luwa foribo? Mato na ze? Ona no matile añáttu no óibo. Ó, elan diyo de hakku, ki sóo dikká? Foundation zará gór bañdile táibo né? Ze? Accá. Foundation loi super gorí, tiles fit gorí, AC fit gorí, lift fit gorí, ze rumot, e rumot 40 inci, 50 inci TV fit gorí, ze rumor gín e rumot bathroom, washroom, no buzó, super super rum ókkol bañdí ready goijjé, toiyar goijjé. Gór yián baindé de éilla táke né náki dui ek bosór baade furan ói zaibo? No matiba né ze? Ze? Edún foundation fit gorí lokkó lokkó, million million, billion billion tiañ hóssa gorí ze bilding baindó, bilding 2 bosór baade furan ói zagói. Thík né? Thík. Há? Thík. Ó Allar banda, Rosulor ummot, آج بھی ہے یہی مان رسن نشو، ہمیشہ مصفا ہے بہ رخ ترا۔ یہ سقف کہنہ ہے ابھی تک نئی، اسے دیکھتی یوں ہی دنیا گئی۔ E dahá zadde asman, yiánor maze foundation asé né? No mate. Asé? Tuni asé né? Asé? Hoóde Bangladecót nái diri, India gile asé bálla. India asé né? Pakistan, Afgan, Iran, Irak, Kuwait, Dubai, Saudi Arab, Siria, Misir, Libnan, Filistin, Israil, yárfore zaiyóre Libya, asé? Turki, Algeria, Nigeria, Sudan, India, Borma, Thailand, Malaysia, Indonesia, Brunei, Singapore, China, Australia, Japan, Fiji, Brazil, FIFA World Cup ot fottóma foijjé de Argentinat asé né? Há? Asé? نگاہ کن بر گنبد زرنگار، کہ سقفش بود بہ ستون استوار۔ Kurane Pakor maze Allah zate pake gucna gorer, خلق السماوات بغير عمد ترونها. Ze Allah Rabbul Alamine asmanore foida goijjé de tuni sára. Ki sára? Foundation o nai, tuni o nai. Asé? Kesi asé? Fair? Dasa? Mato? Asé? Fair o nai, dasa o nai, kesi o nai, tuni o nai, kebar o nai, kirkiri o nai, net o nai, zalana o nai, ful o nai, hana o nai, nara o nai, tali diya o nai. Asé? Nai. یہ سقف کہنہ ہے ابھی تک نئی۔ Ó banda, tor gór bañdí bade 1 bosór bade furan ói giyé goi. Asman añí zeéndilla dekír, añáttu baba tará eéndilla deikké né? No mate. Añár dada tará, dhoba tará, dhoba, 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 dhoba. Beggúne asman yiánoré eéndilla deikké náki ar dhoilla accíl? Furan óiye né? Ze, یہ سقف کہنہ ہے ابھی تک نئی۔ Ó Allah, tor furana sal yián aijjó kene nuwa táigiyé goi. Duniyar bilding furan ói zagói. Duniyar bou uggúa aní diba, hoddin bade buru ói zagói. Hór kini din, hoddin bade furan ói zagói. Ó Allah, tor asman aijjó kene nuwa táigiyé goi. اسے دیکھتی یوں ہی دنیا گئی۔ Asmanoré eéndilla dehár maze duniyai fura zargói de, asman furan óiye na? No mato kiyá? آسمان بنانے والا کون ہے؟ امریکہ ہے؟ Ni e hoiyó na. Nomaz kom no faile English man no, en óile hoiyó na. Yá English hoó foribó bóle wazot. Asman banoiya Amerika ne? No. Na de, Russia ne? France? British? China? Australia? Canada? Argentina? Brazil? France? Ethiopia? کون ہے؟ کون ہے؟ اللہ ہے۔ Lamba ói zaibo de hotá, añí hoiyó na re. Yián buzái de ekká gorí. Allah uggwá asé né? Asé. Hé? Asé. Accíl né? Accíl. Asé né? Asé. Táibo né? Táibo. Allar cúru fúranti asé né? Asé. Tamam duniyare kobzai kudurotor maze rakóiya zat hon? Allah. Zeén saén gorí fari dibar nam hon? Allah. کون ہے؟ اللہ۔ اللہ ہے۔ Allah uggwá asé né? Asé. Asé. Aiyó ze waz ki hoitó sai de añí onoráre. Duniyar maze dhoóñr dhoóñr dormo, ho dormo? Ó bau, one engán no mato. Ho dormo? Kiristan dormo, Hindu dormo, Buddhist dormo, Islam dormo. Sair dormor bútore ze Allah asman zominor malek asé, ei Allaye deibar de dormo honnán? Allah deibar de Kiristanore né? Hindure? Buddhistore? کون ہے؟ اسلام ہے۔ کون ہے؟ Allah hoó de, إن الدين عند الله الإسلام. اس کا معنی، إن الدين المرضي عند الله هو الإسلام وما عداه ضلال. Allah zate pake deibar de dormo, Allah razi ó de dormo, Allah muhabbot gore de dormo, hon dormo? Ze? Islam dormo. Allah deibar de dormo honnán? Islam dormor. Hoci ze musolman? Mato na ze. Hoci ze musolman? Ek nombor ki? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ek nombor maze ibá kolima foron. Ei kolima ibáre Allattú ekka ekka ador né beci ador? Ze? Ei kolima ibá bái o dustó ar buzurgó, hát tobka asman, hát tobka zomin ek paldat dile, kolima coriforé ek paldat dile, kolimar uzon bari óibo. Subhanallah. Kolima ibá beci dami né hom dami? Allah, Allah, ایجا شیریں است نام، شیر و شکر می‌کند جانم تمام. پردۂ ہستی اگر سوزی بنا رے لیلیٰ، اعظم بے پردہ بینی نور الا اللہ را. Allah zate pake deibar de dormo, Islam dormo. Islam dormor ek nombor maze fañs de musolmanor bútore ek nombor maze kolima. Ei kolima ibá Allar nozdik beci dami né hom dami? Hé? Ei kolima ibá Allar nozdik beci dami de tolla. Ke sóde? Añárar decór rari biri góror moidde haz goilló né? No mate. Onáttu mata foribó de. Rari birir góror moidde haz golibo né? Hon górot golibo? Hé? Ze góror maze cúna, rufa, híra, juwahar, muti, taka, foicá beci asé, e góror maze ki gole? Thík né? Hé? Bái o dustó ar buzurgó, Dháite dháite gorí zeén górot góliyóre cúnar ufa hári loito saá. Allar zate pake nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore ze kolima loi duniyat fathaiyé, ze Allah dei fare dormo Islam buli hoór, Islam dormore prosar goríbolla, millot Ibrahimore kamel tokmil goríbolla, Islam dormore duniyar maze salu goríbolla, Islam dormor girós boni tamam duniyar boni nuye insan, tamam duniyar insan zati beggún jonnotor girós boniyóre jahannamottú basi Allare razi gorí duniyattú zai faribálla Allar zate pake duniyar maze nobire fathaiyé de duniyait, thík né? Mato na ze? E nobi kolima corif loi Mokkat aiyóre, Mokkar manúic ól beggúnore hoiyé, "Ya ayyuhan nas, ó manúic ólle, manob zati ólle, kulu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Tuáñra la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kolima foró, kamiyab óiba. Kolimar dawot cúru goijjé. Kolimar dawot ki goijjé de? Cúru gorónor fore ze kolimar uore uiththé, kolimar dawotore labbaik hoiyé, nobir dawotore ze labbaik hoiyé, nobir dawotor uore ze uiththé, kolimare ze sinar loiyé, kolimare ze bukor loiyé, kolimare ze kualor loiyé, kolimare ze ador goijjé, manúic íba ijjot ola boinné náki beijjot ola boinné? Ze? Mato na ze? Duniyait dami né náki uda duniyai baade kiyamotor maçot dami? Mato na ze? Kolimare ador gore de manúic íba, kolimare apna de íba, kolima mutabek amol gore de íba, kolimare bukor lo de manúic íba cúde duniyait dami de no. Kobor, hácor, fulserat, jahannamottú basi jonnotor maze dua beci tobka loi zaibo né náki hom tobka faibo né beci tobka faibo? Ze? Mesal, añí onorare buzái di. Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu. Rosul alayhis salam Mokkar maze kolima corif loi aiyér diya, Kurane pak loi aiyér diya, kolimar dawot cúru goijjé diya. Hozorot Umor asé né Mokkat? No mate. Onora buziba de, itará gura bandi no buzibi. Umor asé né? Umor yá musolman né beiman? Mato na ze. Beiman. Beiman ónor fore, ó bái, ekkán hotá mone raikkó ze, añí onorare mesal di uggwá. Sinir bosta sino né onora, sinir bosta? Mato na ze. Sinir bosta. Ede sini dami de náki bosta dami de? De? Sini Dhahattú, Sitagottú Baluháli aní bosta só garittú lamaiyóre ze gudamot golaiyóre, golaiyóre tala mariyóre né? Mato na ze. Sini zettót beci ói giyé goi, bosta háli óde únore gudam gola tala mariyóre né? Hoçé re? Únore théng mucibolla duarot de. Thík né? Sinir loi zetón foijjonto bosta badáiya accíl. Buijjó né no buijjó? Sinir loi bosta laiggá táile bosta dami né bedami? Sinittú zetó ma bosta alok óibo, dami né bedami? Ki bone, ki bone? Théng fusoni bone, thík né? Bái o dustó ar buzurgó, ze sinir mesal dilam, sini óiye de la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Rasulullah, ibá ki de? Ibá sini, ibá ki de? Sini. Sinir loi laiggá táibo de bosta honnúa hoólar né? Ze kolima foré, ibá óilde bosta. Ibá ki de? Kolima foijjá musolman sinir loi laiggá, thík né? Sinir loi laiggá bosta den gudam gola tala mariyére. Bái o dustó buzurgó, Hozorot Umor háli bosta accíl. Ki bosta? Ibár maze zeto ki bóri felaiyé? Sini bóri felaiyé. Hozorot Umor beiman accíl, zeto maze la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kolima fori felaiyé. Ebela bostar maze ki boijjé? Sini boijjé. Hozorot Umor kolima loi zeto maze lagiyé goi, kolimare sinar loiyé, kolimare bukot loiyé, kolima mutabek amol gorér, dami né bedami? De? Ekka ekka ijjot ola né beci ijjot ola? Allahu Akbar. Ó bái, Hozorot Umorore Allahu Akbar. Hoddúr dami só. Baitul Mukaddas ziyán hoóra. Israila harahari de Baitul Mukaddas loi, Baitul Mukaddas yían Yuhudi ólor kobzar maze accíl. Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam duniyaittú entekal ói zonor fore Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor zagar maze ziba Khalifatul Muslimin, musolmanor president óiye, ibar nam Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhu. Rosulor zomanat, Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhur zomanat Baitul Mukaddas Yuhudi ólor kobzat, itarar kobzat. Hozorot Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhu duniyaittú entekal ónor fore musolmanor ziba dui nomboror president óiye, ibar nam Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu. Ene ki nam de? Hozorot Umoror hélafotor douror maze sáñttan borre azom, Aca thai, Urópa thai, no buzó, Ostréliya thai, Amerika thai, en hoi thai hoddé, inore borre azom ó. Sáñttan borre azomor girós boinne Hozorot Umor Faruk rodiyallahu taala anhu. Hozorot Umor rodiyallahu taala anhur zomanar maze beci beci dec ókkol azad óiye, beci beci dec ókkolore fata goijje, beci beci dec ókkolore kolimawala banaiye. Alhamdulillah. Ede e Baitul Mukaddas hoddé, Mosjide Baitul Mukaddas, Mosjide Aksa, yiánore fata goríballa, yiánore musolmanor kobzat aníballa. Hozorot Umoror zomanar maze uggwá wofod Baitul Mukaddasore musolmanor kobzat aníballa uggwá dhai jihador maze di feláiye. Uggwá dhai hoçé di feláiye de? Jihadot giyé de musolmanor mujahidin ókkole lorai goitte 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 beiman ókkolore norom gorí feláiye. Norom gorí baade hoódde, tuáñra Baitul Mukaddasor sabi añáráre gosái do. Musolmane hoódde. Musolmanor mujahid ókkole hoódde, añáráre ki gosái do? Baitul Mukaddasor sabi. Ettór maze ítara hoódde, añárar kitabor maze leká asé. Oná gom gorí fúinno din gura boinde no buzíbo. Añárar kitabor maze leká asé, Baitul Mukaddasor sabi hare gosái diya foribó de, iín añárar kitabot leká asé. Ibá zeton no aiyé, tuáñrare añára sabi gosái ditam no. Añárar doror bútore foran zeton asé, eton tuáñrar loi mukabela gorát tákiyum. Zibáre sabi dibar añárar kitabot leká asé, ibá aile sabi gosái diyum de, ar noile lorai gorát tákiyum. Buijjó né, no buzó? No buzó bála de? Ettór maze musolman ólor mujahidin ókkole Khalid ibne Walid rodiyallahu taala anhu zibáre Saifullah hoó, in lamba gótona asé. Khalid ibne Walid rodiyallahu taala anhu sokol surote bóle Hozorot Umoror dhoil mikká. Har dhoil mikká de? Maincór dhoil manúic nai né? Hozorot Umoror dhoil mikká. Khalid ibne Walidore Hozorot Umor banaiyé. Mujahed ókkole ki banaiyé? Umor banaiyé de, no buzó bála, mittu ri. Murang ne mittu? Amate ba. Mittu banaiyé de riya. Hoó de endilla dukabazi goron jaiz asé niki? Musolmane dukabazi gori fare niki? Dukabazi goron, besa kina jaiz nai de. Duniyar lendenor maze duka goron jaiz asé né ze? Mato na ze? Mato na ze? Mato na ze? Mato na ze? Rosule formadde, tin kisimor manúc jonnotot no zaibo. Ho kisimor manúc? لا يدخل الجنة خب ولا بخيل ولا منان. أو كما قال. Rosule formadde tin nombor, tin kisimor manúc jonnotot no zaibo. Ho kisim? Ek nombor maze dukabaz. Ek nombor maze ki baz? Yar ere duniyait ere Baluhali, Kutubalong, Thenghali, Hakimara, Jamtoli, Sobulara, Sammar, Kulung, Sibrang, Ali Ali, Leda, Musini, Zadimura, Salbagan, Dundumma, Nasirabad, Bason Soroti, zedún bebsayi manúc asé, bekkún dukabaz ne bebsabaz? Mato na ze? Ze? Isa mas ek paba loito gele, isa mas ek paba loi 150 tiya di. Górot aní mafi sailé at baba ó de. Ar at baba ki giyói? Ze? Ó isa mas biyari. Binna bodol loti isa masor maze faní diyar óiyodde, faní diyar óiyodde. Dukabazi goródde, tottaza isa mas hoibálla, dukabazi goródde. Rosule formadde dukabaz jonnotot no zaibo. Fottí somoni somoni mujur gusso bezedde, goru gusso bezedde, e gusso biyari. Sada gussor maze añddi golai dódde. Denne? Mato na ze? Ó Allah, añárar decór maze ek biccá gusso loile ere zodi ekkán 60 tenara dide ekkán, engori muk sai mari diye gusso. Ei, tor bafore gusso beiccíli nuda. Ei, ok tiya di gusso loile ere añddi gitto diye zan goijjo. Eçé saidde nola dó kuri dede. Théng uddó kuri di féladde. Ar hotodin baade hono gorur nofs uddó mafi dibo ni baf mor? Iyai mafi dibole no de. Bái ó, dukabazi goródde bái. Gelda ailla besa no zade gussore firir golairi. Aijja zor aiyó diba rokto din loi gelda ailla ranor maze doli diyore. Bái gussore tottaza gusso banai bese diba, dukabaz ne bebsabaz? Há? Dukabaz. Añí nize ziya, añí nize. Ar to uggwá ende espot gorba aiccé, uggwá manúc muthé. Añár bái uggwá sair muá hoóde Kutubalong iba gusso beze de, gussor duanor dái añár báiyor duan asé. Añár báiyor kolmare hoóde añálla 1 kezi gusso dibe asé. Sada gusso dicce añí. Buijjó né? In nizor hotá hoóidde de. Gusso eto to dui handa di dile 1 kezi ói giyói. Añí fonna fore zai bade beinna, 10ta baze añí gúm zai félai. Ar gúm aiccé. Añáttu górwali añáre gusso górot gólai di fok gói. Gólai di bade añáre dhaikke hoóde, "Tuáñr gusso só bái hoór. Thík asé, to ere sada gusso dite óiye de. Tuñí só bái na hoór." Añáttu saibar thaim nai, añáttu gúmor thaim zargói. Engori gusso añí netti diyó, tani diyó de, hoó, "Tuáñr gusso dóriso asé?" Dóriso, edde diyam gusso ba, eto to diyam de handa. Ekkán e gorom no, arekkán e soron no. Sorottán hoóñtiyaror? Bái gusso. Bái gussore tottaza gusso ói bese diba, bebsa banne dukabaz. Rosule formadde, dukabaz hoçé no zaibo? Misá né náki hañsá? Torhari besódde, torhari biyari. Baiyon, moris, alugula, bendi, behra, ziya, hoñça, borhonoicói, mokka sói. Besódde, aijja besa no za de unor fuañti. No buzó falla de, aijja aijja binna kutualon zai, ar nuwa odun ainno de inor fuañti, furannun miyai diyóre. Allah billah óde, ehón ani diye kutualon oddu. Bebsa banne dukabaz. Há? Ó forota biyari, ruthi biyari, bagula biyari, somuda biyari. Aijja besa no za de unore. Fuañitta uthi, gorom gorom hodún nuwa banai hodún ar maze maze furannun golai di. Besódde forota biyari, ruthi biyari. Yar 1400 bosór age Rosule ki hoiye hoi faron na? Añár ummotor bútottu tin kisimor manúc hoçé no zaibo. Na, no matile añáttu no aibo, hoçé no zaibo. Ek nombor maze ki bas? Ki bas? Cúna besódde, cúna biyari. Bangla cúnare Sin Sun Long Anuaror cúna buli hoi, Rubi Anuaror cúna buli hoi. No buzó de, bucar gan Sin Sun Long Anuaror, bucar gan Rubi Anuaror, cúna óilde hoçiyar. Bangla cúnare Rubi Anuaror bucar di besódde ba, bebsa banne dukabaz. Boli baijja marketor maze hór besódde, hór biyari. Añí hoddí misá no asé de. Ona faiyó né? Allah billah, hodí cúru wa gom óiya. Cúru wa gom óiya bóle. Hór gom óiya de náki tezze an gom óiya de? Tazze gom óiya de. Tazze gom óiya diyóre Banglar longire cúru wa gom óiya besi diba, bebsa banne dukabaz. Hóde óile uggwá ze hái faille óiye, hodin hábi? Hodin hábi? Asé né dóra? No mate. Hodin hábi? Lamba hoóne tori de zai onorare. Añára maiyafuain hodún asé dukabaz. Cúami bidec giyóre ar maiyafuaye diyoror fuañti Koksbazar kela toli zai, cúmudorot zai, bicot zai. Haf fen findiyóre, tait tait gorí, fatol bazu gat di, gúrar uore uçiyóre, sóbi goródde maa boin ókkol, bebsa banne dukabaz. Hé? Ruzar idor tarfor din, kurbanir idor tarfor din. CMC loi, CMC gari zaf goríyore, tal dabaiyóre fuañti ran loi ran bazai di boiyóre. Kostor maze ekkán kuille, Rohingyalla, no buzó Allah de, Koksbazar ekkán asé, banuzza mela, kostor ekkán kuille diya, Rohingyar mela. Rohingyar mela zaiyóre, beinna 9ta baziloti fakkoroni dhul no dhul de. Bebsa banne dukabaz. Dukabazi hodin goribi, tore tui hoi faron na. Goille de niyar suab no nilile, nilile de niyar suab no golile, morane ziyada. Ek sekenor biccác asé né? چند روزه زیسته کیوں کہتا ہے یار، کل کے بلکہ پل کا بھی کیا اعتبار۔ Allar buzurg ókkole hoódde, hailla goru tuccur hotá ki hobi, sogor, añár ki soze, eto no sali soya. Dekíyo né? No dekíyo. E no sawa. Dekíyo né? Ói ki? Hé? Sogor e fata, e fatat bazaite, uoror fata, lamar fatat bazaite, sat somolane. Eton no lage? Eton eriya? Eton no lage? Bazaite zeton la, eton eri. Bazaite zeton la, eton eri. Bái, dustó, buzurgó, duniyar zindigi yiánot sogor uoror fata, lamar fata bazaite zeton lage, eton foijjontor kam biccác nai de duniyait. Dukabazi gorí hoódde bái, nizor cuamire duka dodde boinol. Morotfuain hodún asé, duka dóiya. Ecár bade górot zai hoódde, duar dara cúndor gorí baindó. Aññí aijja fara foijjí. Ehón batti lamba wala ói hala fen findí, tel no táile sef di matá añsuri. Giyói de E bolokottú C bolokot. C bolokot zai raitbór I love you r fúañti cómoi háçaiyé. Beinna bozor maze górot aiyé zubi zubi. Bouwe hoódde, raitbór hoçé gila gó, Allah billah, aññí duaror dóna bañdí. Itaror maze góliyoré gelda aila gesor thanki loi giyói hó. Añár gó aijja nitoi keén goittá, hoçé gila de. Eén gorá morotfuaye hoódde, Allah billah de aññí fara gilam de. Ite fara giyé de náki Horrabat tuaito giyé de. Horrabat koi no buzó Allah. Horrabat tuai aiyór fara giyós goiyór de. Dukabaz né náki bebsabaz? Dukabazi goróiya Rosule formadde hoçé no zaiba. Mone raikkó ze. Bebsar maze ín hotá hontú aiccé de saiyó de. Dukabazi gorón ki nai? Mato? Kintu lorai hoóde yíanor maze, jihador maze dukabazi gorón jaiz. Buhári Córifor hádis, "الحرب خدعة", rawahul Buhári. Lorair maze dukabazi gorón ki asé? Mato na ze? Hozorot Umor rodiyallahu taala anhur mujahidin ól Baitul Mukaddas fata goríballa ze dhai ókkol giyé úne Hozorot Umoror dhoilla banaiyé de hare? Añárar fuaindí no zane, sáb ólor nam no zane, añára ya pelearor nam zane de. Arjentinar pelear gomma Messi, Portugalor ek nombor pelear gomma Ronaldo, Ijiptor ek nombor pelear hon hode Salah. Salah, Ronaldo, Messi ar dorot de bái, din fitta nai, gairot nai. Musolman hísabe tui sábar nam mone raái no faros. Kolima wá nuaiyé, pelear hoi foran di belo de bái. Waz ekka lamba óibo na, tui fúna foribo. Fariba né de, incállah? Añár bodda no, yala tui duri gela, no zaiba, no zaiba de na? Tao, za? Ae, macállah. Bái o dustó ar buzurgó, peleare jonnotot nibo né? Mato? Sáb óle ka? Sáb ólor nam yad goille, nobir nam yad goille, kolima yad goille, nomaz forile jonnotot zaiba né jahannamot zaiba? Sáb ólor nam yad goille suwab asé né guná asé? Pelearor nam yad goille guná asé né suwab asé? Guná gan goródde, suwab fan no goródde. Hozorot Umor rodiyallahu taala anhur dhoilla banaiyé de hare? Tou no hor. Hálid ibne Wolid rodiyallahu taala anhu. Ki nam? Hálid ibne Wolidore Hozorot Umoror dhoil banai diyan ki bazi goilló de, dukabazi goijjé de. Lorai né naki bebsat? Lorair maze dukabazi ki asé? No mate. Lorair maze ki bazi jaiz? Dukabazi ki asé? Hozorot Hálid ibne Wolid rodiyallahu taala anhure har dhoil banai? Hozorot Umoror dhoil banai niye hoda añárar Ibá diya, uitará Yuhudi ókkole sai hoódde, zibá loi Baitul Mukaddos azad óibo, zibáre añáráttu sabi gosái diya foribó, ibá, ibá noó, ibá dhoilla. Buijjó né no? Ibá noó, ibá, ibá. Tuáñra zibá ainno ibá, uibár. One engán no mato ya. Tuáñra zibá ainno ibá, uibá dhoil de ibá no. Ítara to, ítara kitab bekkín asé hísabe. Háir, musolman ókkole Baitul Mukaddasottú Modina Corifor maze Hozorot Umorore dhaai di beçaiye. Beci durin, dhaai di beçaiye. Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu president ne public? Ze? Hozorot Umorore dhaai di giyé ar Hozorot Umore boro boro sáhaba ókkole biyasana gorer. Boro boro sáhaba ókkole biyasana der de, "Ó Amirul Muminin, Khalifatul Muslimin, Baitul Mukaddasor sabilla onottú zan foribo. Allaye incállah musolmanore azad goijjé de óile sabi no di no faribo. Sabilla onottú Baitul Mukaddas za forer. Boro boro sáb ókkole rai der de. No buzó Allah de. Kintu boro boro sáb ókkolor bútore Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu, Ali karramallahu wajhahu, beci boro sáhaba, Rosulor cúddo sañto bái, Rosulor zíyor zamai, Hozorot Ali karramallahu wajhahu formadde, "Ya Amiral Muminin, one zonor dara zodi musolmanor rokto base de óile, rokto baza hom de óile, lorai bondo de óile, thík né? One no zono surotor maze lorai aró beci óibo. Fisóttu za musolman zitibo deri, lo lo se abadote musolman de moribo, no moribo? Musolmanor hún basaibálla, basaibálla né basaibálla? Mone rakó zan hotá. Musolmanor hún basaibálla one zaile behétor óibo, zaile behétor óibo." Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu formadde, "Ó bái Ali, one beci boro hotá hoila, one beci boro hotá hoila. Añí Umaror dara zodi uggwá musolmanor rokto base de óile hámaká zaga foribo." Thík né? Hozorot Alir rai dóri, Hozorot Alir mocuwara, Umare dóriyore Modina Corifottú Baitul Mukaddas aiyér de thaimot funno sukor faní raile fariba. Báiyo, Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu Modina Corifottú Baitul Mukaddas aiyér de thaimot president né public? Mató na ze? Raza né náki forza? Boro raza né cóño raza? Ekkán decór raza náki háñt decór raza? Dhoóñr dhoóñr háñttan decór raza. Illa raza. Ettór boro musolmanor president ói báfiyo. Modina Corifottú Hozorot Umar Baitul Mukaddas aiyér de bóle, Hozorot Umaror gaar maze ze jubba uwá gaat asé, e jubba ibár maze bóle 14 wán tali diyé, subhanallah. Howa tali diya? 14 wán tali diya jubba gaat diya president. یہ ہے مسلمان کا پریزیڈنٹ، یہ ہے مسلمان کا لیڈر، یہ ہے مسلمان کا نیتا۔ Ho tali diya? Aijja añárar decór Singamor gaar maze foijjonto gimini gonji, suruwa lungi, Maldini sendal, gobisu berusu sendal. Aiyó. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu ettór president ói baade yó gaat, jubba gaat giribar maze howan tali? Aiyér. Ete ete Baitul Mukaddas foóñsai. Sáhaba keram ókkole barai loiyó. Sáhaba keram ókkole president ore ki lon? Barai lon de re, ze tará sabi gosái dibo, tará yó no zane. No mató? Itará bekkúne bóle Hozorot Umarore salam udda no gorer. Hozorot Umarore ki udda no gorer? Salam udda no gorer, barai yó no lor. Hozorot Umaror fúañti asé de oinno sáhaba ókkolore salam der, barai lor, kurusu gorer. Hozorot Umarore uri mari zargói. Kiyá? Hozorot Umaror gaar maze 14 wa tali diya jubba, eilla tali diya jubba gaat dile manúic ibáre izzot goribo né? Sinibo né? Ibá ki president? Eilla uggwá tali diya. Sáhaba keram ókkole honikka president honno dahái no der. Óite óite ziyót boiçók goijjé, boiçók goijjé, boiçók ziyót goijjé, yían maze sáhaba keram ókkole boro sít ziyán asé, yíanor maze niza Hozorot Umorore to biya gorá diyé, bua gorá diyé. Ítara zetará sabi gosá dibo, ítarar cóiyane deké de Hozorot Umoror jubbar maze 14 wán tali. Ó baadi, ibá niki musolmanor president? Ibáre niki añárattú sabi gosá diya foribo, kitabor maze leká asé de. Zon no buzé, Hozorot Umor ikká soóze añí onorare bekar hotá no hoi. Sinir loi zodi bosta ki táke? Mato na ze? Bosta ki? Dami. Hozorot Umor bosta hár loi laiggé? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sinir loi lagi giyé goi, bosta dami boni giyé, ibáre sabi gosá diya forer né no forer? Iye he izzot. Istiri maijja jubba gat dónnan izzot no, thík na? Há? Foicá hori beci tákonnan izzot no. Duniyar kemota baba tákonnan izzot no. Bou beci tákonnan izzot no. Beci cúndor ónnan izzot no, thík na? Hozorot Umore gat diyé de jubbar maze hoán tali? 14 wán tali diya, jubba gat diyé de manúic ibá pablik né president? Há? دنیا عدالت سے تیری نام رہے گا، آئی عمر تیری نام سے اسلام رہے گا۔ Kiyamot aiyé foijjonto Hozorot Umor rodiyallahu taala anhur nam loi duniyar maze Islam dormo baki tákibo. Thík né? Hozorot Umoror insaf sóiyi né naki zulumi? Ín hoilé bái beci lamba ói zaibo. Hozorot Umor rodiyallahu taala anhure sabi gosái diyé. Sabi gosái diyé ar sáhaba keram ólor jomaat asé de 40,000. Hoó asé? 40,000 fóuj ól beggúne mili Amirul Muminin, Khalifatul Muslimin Umar Faruk rodiyallahu taala anhure request gorer, "Please, ya Amirul Muminin, one sabi loiyó, sabi loite ehón añára tala guli Baitul Mukaddos guliyóre nomaz foriyóm. Nomaz foribálla azan diya no forer né? Azanor thaim óiye de bóle zuhur otto." Ki otto? Zuhur ottor maze Baitul Mukaddos guliyóre nomaz foribálla agottú ki diya forer? Ki diya forer? Azan diya forer ar sáhaba keram ólor jomaat asé de hoó házar? 40,000. Beggúne presidentore request gorer de, "Ya Amiral Muminin, one kini gorí Hozorot Belal Habesi rodiyallahu taala anhure one kini gorí order goró na. Hozorot Belale Rosulor zomanat azan dito de, eilla gorí uggwá azan dile añárattú Rosulor yad taza óibo, Rosulor monot uçibo. Rosulor zomanat azan dito de engorí Hozorot Belalore kini gorí azan dibálla bóli one request goró na." Onora añár hotá buzón né de? Etor maze Hozorot Umar hoó de, sáhaba keram ólor jomaat ókkole Hozorot Belalore añí order gorí no faijjóm. Hozorot Belalore añí order gorí no faijjóm, becittú beci tuáñra hoó de hísabe añí aros gorí faijjóm de. Ki gorí faijjum de? Aros mani buijjó né hotá de? Norom sorom gorí hoi faijjum de. Ibá zodi dile dil, azan no dile añí pawar solai no faijjum. Thík na? Aijja añárar decór president ól pawar ekkána gorí faile mottó nizor fuañijjáre foijjonto, "Héi, añí honnúa sinós na?" Be hoódde, "Tui añár fuañijja re bái. Héi, tui añár fuañijja accíli din age accíli de, añí president, húçu za." Hoó na? Hozorot Umar hoódde, Belal ibá Rosulor zomanar sáhaba. Ibá Rosulor fuañti zibon haçai de sáhaba. Ibáre añí order gorí no faijjum, beci beci hoi faijjum de. Hozorot Umar tará koumore mari hoi accíl né náki koumor hédmot gorí accíl? Há? Ó mor, thík né bethík? Mató na ze? Há, aijja musolmanor fua, musolmanor góror salor maze Arjentinar bouta tulódde, Brazilor bouta tulódde. Há? Nuwa sittú aiyé né? Mató na ze? Há? Hozorot nuwa sittú aiyé né? Huzur nuwa sittú aiyé né? Alkala forile banda, in guná né sowab? Guná. Mató? Guná. Rosule formadde, "Istima'ul malahi ma'siyatun." Héilla nas gan, gana bajana, FIFA World Cupor kéla wagaira fúnon nanor dua guná. Fúnon nanor dua ki de? Guná, guná, wal julusu fiha fiskun. In dahár dilla mujlisot zai boiyon nan kobira guná, fisko guná. Hóde, "Wat talazzuzu biha minal kufri." Yián hoibar agottú uggwá mesal hoi onorare. Yára bol kéla dahár de TV maze Argentina loi de zodi Arekkán dóilla foijjé dóile, ede zodi Messi gol uggwá diyé dóile, ehón duniyar Messi supporter beci náki hom? De gol uggwá dile mottor Messi supporter adum bekkúne saát duwanore feri. Saát duwan ki ze? Feri, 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 hoó de hono hoó, bekkúne engori ki mari uçé? Tali mari uçíyore naddi, dene bane 20-50 gór, át gór, óitto gór, 200 gór foijjonto maincóre tali mari gúnzaito no der, uzor der, thík né? Tóile bái, Messiye gol dibar di dóile, no buzó bálla de, Salaye gol dibar di dóile, ella tuñí ze decóre support goró, e dece gol uggwá di faille, e saát duwanore feri gorí di, longi hañdot loiyóre sulasi mujurot daiyóre nasódde. Landa bundu ói zaibo aró muiyo. Tali mari mari nasódde. Ítattú gom lar né gom no lar? Mató na ze. Rosule formadde, héilla zattú gom laiggé de óile, wat talazzuzu biha. Allar naformani jinis, Allar bondare Allattú duri gorí de jinis, inore ze saiba de gom laibo, ite óde kufri guná goijjé de, kiyangot giyé man, no buzó bálla de, kiyangot giyé de, tuáñr imanolla hótora asé, iman giyé goi, inore tuñí dukabazi buli no thaijjó, in se foicá de gorom mai dhait gole musolmanor bútore kolima diba, cúnar uba tuáre dami né bedami? Dami kolimattú musolmanore hát duwaiyóre Allar bondare Allattú dure felai di jahannamot niballa. E beiman ókkole plan program sui goríyóre abar aziya kéla futtu din náki bosóre din? FIFA World Cup 4 bosóre ekbar, le nai takri. 4 bosóre ekbar FIFA World Cup, thík asé. Kintu FIFA World Cup furai bade 4 bosór bade, 4 bosór foijjonto maze kéla bon né náki asé? Ó mare kini elaiye. Ere ki kiya? Kelafor bol kéla ókkol nam diye, Al Nassr, Al Khulud. Ki ki? Ore ki ki? Hai, in ar din aibo nam. Man U, Chelsea, Liverpool, Arsenal, Man City, Man City, Al Hilal, Al Khulud, Al Nassr. Kelafor bol kéla ókkol futtu din. Itar to ham nai de niki? Hona hom zai. Itar to ham nai de na? Tui futtu din ke bol kéla? Hekmot ki? Allar bondare Allattú duri gorí tarar fuañijja banadde. Tará hone niballa? Namate wa? Jahannamot nibálla. Yián buzí musolman sotorko ó, musolman húciyar ó. Aijja ekkán gairotor hotá hoiyí onorare. Hozorot Musa alaihissalatu wassalam Firunnor górot falon óiye de eçé. Firunnor górot falon, Musa alaihissalam foñcca no óiye né? Namate wa? Ki óiye de? Baccáre falok tuáni cúndor fua. Namate wa? Baccáre ki fua? Ki fua de? Falok fua. Dhoóñr óiye né, cóñço asé? Foñcca né naki bura? Foñcca. Bazarot neille, bóle, ói ze marketot keu gúri zadde re, manúic dóiye hoijja di. Manúic dóiye ki diyé ze? Uggúa Musa alaihissalamor koumor manúic, ar uggúa Ferunnar koumor manúic. Ferunna óilde Kiptiyur nosol, Musa alaihissalam óilde Boni Israilor nosol. Gusti uggúa né duwa? Namate. Uggúa hoijja di de re Ferunnar koumor, ar uggúa hoijja di ba hon koumor? Saba namate wa. Hon koumor? Musa alaihissalamor koumor. Musa alaihissalamor koumor manúic loi Ferunnar koumor loi hoijja di de dekí, Musa alaihissalamor mone mone hoódde, tui Ferunna razar gustir manúic bóli bol deháiyore añár koumore marodde hoi, dóri suar maijjé de, ekkú suar maijjé mori giyé. Har koumor gua? Namate wa? Ferunnar koumor gua mori. Musa alaihissalam hárikke thainne. Mato na ze? Nizor koumor ikká thainne de. Iye he gairot, thík né? E musolman, FIFA World Cup ot kéladde re, kéladde re musolman asé né? Nai? Egypt, Saudi Arab, Iraq, Iran, Morocco, Morocco go, Arabi ma piyon sun, piyon me sun Al Maghrib. Morocco, iín ki dec? Ya musolmane hoiyé de musolmanor ikká than naki Argentinar ikká than de? Argentinar ikká than de óile Musa alaihissalam hare thainne ban? Namate. Musa alaihissalam hare ikká thainne ban óibo? Hé, Musa alaihissalam hare ikká thainne ban óibo? Ferunnar koumor ikká thainne ban óibo. Halaki Musa alaihissalam Ferunnar koumor ikká thainne né? Hare ikká thainne? Nizor koumor ikká thainne. Añí musolman, musolmanor ikká thano na. Musolmanor bouta tulo na. Saudi Arabor bouta, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah leikká asé de, tuáñr górot tuli do na. Ya tuli diyé de Argentinar gat. Gonji gat diyé de Argentinar. Thík né? Gairot asé né? Ki bazi? Añárar iín buzí Allaye amol gorí. Lahawul hadisottú basi táibolla. Ducmon óile ducmoni gorí kolimattú át duwaito saádde, imanottú át duwaito saádde, Kuranottú dure felaito saádde, yián buzí sotorko óiyere, húciyar óiyere, no buzó falla ze. Imanor uore otol táiyere ham goríbolla Allah añára bekkúnore toufik ata formok. Summa amin.